Mai kepeikeu zi 17 kum 2022 damai hegî gu Zeme News Mansa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai ra de lei. Assam Haflong Dima Hasao District ge New Railway Station teleupat kechibe be zi New Haflong acheu ze kû bam ze tingrui benai meimei gene railway ze tesei ne leikam ni de lei ze kacheu lei. Aize Haflong Dima Hasao District ge railway station teleupat kechibe New Haflong acheu ze kûbe ze tingrui ka'nchibe ziegene hemei pe peirei gene meikeu ze railway station ze meikam ni de lei ze kacheu lei. Aipaube New Haflong ze Haflong town gene tatkeu ze Mpuilo Mahadev tat pelapat ze kelo lo taige lamui lei. Zai Lower Haflong gene Guwahati tatpat main road kacheube zenai kepeikeu zi 16 kum 2022 hemamai ge tingrui ka'nchibe gene hemei ne tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Aize Lower Haflong main road Guwahati tatbe mpui ze Tangkaram petrol pump taige lamui lei, aize hemei ne tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Zai tungzie gene Laisong Mahur Haflong tat kapelabe Assam Laisong area ge bamme mpuiki ze hemei ne tingrui ka'nchibe ziegene tew nsia ni, airunne mak ze Kaha du bridge kacheube du tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene kelome ramme chaiki tat ra hangge zai bipung ra zai ketew kesak ramme lui ra hangge hereu sang ze lamui de lei ze kacheu lei. Kelo gene Laisong Mahur Haflong hechai ra tat ra hangge gari pak helak ra hangge mpui sia kandibe ziegene pak helak daulak ti de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene kelak siame ramme zai henai ting ge tingchie makbe ziegene tingruibe ziegene hebipung tew ra hangge du hereu di nchai gineu aibe ramme tewsak ramme lui ra hangge hereu kesang ze lamui de lei ze kacheu lei. Aize runne mak ze kelo ning ge zai dokan ning ge nggeuki bambe du hedui di kesang ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Imphal ning gene aben tatbe mpui Kaha Bridge kacheube ze ndanai zi 14 kum 2022 kepeikeu mai ge sia di de lei ze kacheu lei. Manipur Imphal ning gene aben tatbe Kaha sia dibe ziegene kelome ramme hereu sang la de lei ze aching pame ne rang gai de lei. Zai bamsia kelo nai Old Ngaulong kakge gari mpui bambe ze hemei ne pe peirei ne nai keukeu ze gari mpui ze hemei ne nai ting ni ze gari tat daulak ze lamui de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene kelome ramme hechaiki tat ra hangge zai makang bei ro ra hangge hereu sang la de lei ze Mister Akong Riame bamsia kelo Nagaland aipaupeu ne sam peichi gai de lei. Zai nanglo bak gene tatkeu ze mpoi kelo tat ka ze Mahur Haflong tatbe mpuiki ze hemei benai tingchu ramme pe peirei gene nai keu ze zai hemei ne tew nsia kam nibe ziegene tat daulak lei ze kacheu lei. Aize mpoi kelo kangge Mahur Haflong tat kapelabe gari mpui bam ze main road ze sia dibe ziegene nanglo bak ge ndai kekie ze kelo la mei kacheume ze hechai tew ra hangge tat ra hangge hereu gu de lei. Chipau ziegene kelo ge pesuitewme authorityme ramme chi ra hangge aize Dima Hasao gu DDMAme ze kelo ze mpau ze mpuiki clear tew ra hangge rang gai zaine hereube ze ibi gu lei kacheube ze i ne nangnui haimena suage rang gai de lei. Zai Silchar gene Haflong, Haflong gene Mahur, Mahur gene Maibang zai Maibang gene Lumding Guwahati tat kapelabe National Highway nrimbang lo taige tunnel bukda bambe ze hemei ne naikeu naikeu ze tesei ne naipui ra ka ze lamui de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Dima Hasao gu Disaster Management Authorityme kelo ze aize Dima Hasao District ze tew nchi gai ra hangge lunei lei. Chipau ziegene Dima Hasao District ge pesuitewme ramme mpau lu ze kelo lo ge zai kelo lo gu gari mpui ramme zai highway ge ndai kie ge block tew nibe la mei aibe ramme tew nchi kelo ra hangge pesuitewme ramme Disaster Management Authority Dima Hasao gu aime bau ze rang gai kelo gai leine i gu lei kacheube ze i ne nangnui haimena suage rang gai de lei. Aigene kepeikeu zi 17 kum 2022 damai hegî gu Zeme News Mansa loi gu de lei. Pie gai nibe zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei.